zikomo mpingo wa Mulungu. Pakadali panopa tikuchita nawo mwayi wakuti taipeza network ija lero pa 10 Oktoba. Zaonetsa kuti zokambirana zimene zinali kukhala pa 8 sizidakhalepo chifukwa lachisanu tinayesa kufufuza network zawo za website imene ya LCD zinakanika kutitsegulira kuti tione, sikumaoneka kanthu. Tinali mkati mwa sabata sitinafufuze. Dzulo Sunday tinayesera kufufuza kuti mwina tingoona ngati anakambirana komabe inakana. Ndelero timapitirirabe kusaka ndi pamene tachita mwayi kupeza kuti zokambirana zija sizidachitike koma zikuchitika lerolo. Ndiye mwamwayi apapa akutipasa live kutionetsa muholo. Ndiye panopa ndikupasireni zimene zikuchitika ku LCD. Ndidzitenga mitu yokhayo ya zimene zili zofunikira kwambiri zikuchitika kumeneku. Choyamba ndikuona kuti mkati mwa holomo pamene kamera ikuyenda kutsogolo uko kukuoneka mutu wa zokambirana za msonkhano. Ndiye mutu wake Chingerezi komano mchichewa ndikutayika kuti kukhazikitsa kwa boma la Satana chigawo choyamba. Sindikudziwa kuti pamenepa kunena kuti chigawo choyamba kutanthauza chani, timva mkatikati, koma kunena kuti imene ndi phase 1 yokhazikitsa boma la Satana mdierekezi ndiye title ya zokambirana zathu. Muholomu mukuonekera mipando yochuluka kwambiri imene ili ndi mayina a milungu yosiyanasiyana ya dziko lapansi. Milungu yosiyanasiyana ya dziko lapansi ili kumeneku. Kukuonekera mipandonso ya mabungwe osiyanasiyana oyimiranso zipembedzo za Satana komanso oyimira maboma kuseri kwa chipembedzo cha Satana. Paja ndinafotokoza kale kunena kuti dziko mene limayendera mabungwe aku dziko lapansi ali ndi oyimiranso ku mabungwe aku secret society. Ndiye mabungwe a mu secret society azandalama amakhala komweko, zabungwe zoyang'anira za ufulu amakhala ali pomwepo, ndi anzathu onse amene amayendesa zinthu za dziko lapansi amakhala kuti alipo. Ndiye kukamachitika msonkhano wa chipembedzo cha Satana, mabungwe amene ali ndi owayimira ku secret society amabwera nawonso kudzatenga nawo mbali pa zochitikazi. Ndi apapa tikuona oyimira bungwe limene lila UN amene amamutcha kuti David McKean. Ameneyo ndikumudziwa bwino, ndi 33 degrees Satanist, ndi akuoneka wakhala. Wina amene ndikumuonanso omudziwa bwino ndi mzimayi uyu Lucia Beni amene amayang'anira World Bank ku secret society. Lucia Beni ali pomwepo. Komanso apa ndikumuona wa WHO amene amayang'anira WHO ali pomwepa. Ameneyinso ndi mkazi, ameneyo ndi dzina lake ndi Anne liuvuta kuwerenga, Anne Shubanize. Ndamene akumuoneka pamenepa Anne Shubanize amene yakuyimira WHO. Ndi mulendo uyu kwa ine kuti kumumva nthawi imene tinali komweko amene tinalibe chifukwa pamenepa padali mnyamata wa Chisilamu wochokera ku dziko la Algeria ndi amene ankayimira udindo mu nthawi yathu, kutheka kuti anasintha.
kuli gulu lambiri limene likuyimira anthu mabungwe osiyanasiyana koma secret society limene likuoneka mu website imeneyi ku msonkhano umene ukuchitika lero pa 10 Oktoba ku LCD umene mutu wake akuti kukhazikitsa boma la Satana m'gawo loyamba. Atiuza kuti pamene pakufuna kutanthauza chani. Komanso chinthu china chimene chikuchititsa chidwi, koma tsopano pamenepo mundilole kuti ndiyambe ndayima ndisanafotokoze chimene ndimafuna kunena kuti chikuchititsa chidwi, chifukwa panjapa pakuoneka carnival ya kubwera kwa munthu wamkulu mwalowa nyamata ma Sicilian mafia alowa mmenemu kagulu aka kamene kamavala mikhanjo ya black tizipewa tofira. Gulu limeneli ndikudziwa kuti ndi la Majesuit, ndikuti pamenepa ndikuti palowa papa zachiziwikire ndiye mweyo apapa akulowa kukakhala pa mpando zikomo walowa akukakhala pa mpando. Ndiye pa mpandopa pali buku limene kamera akulionetsa kwambiri. Buku limeneli ndiye buku limenelo lalembedwa kuti Promptable Bibliotheca. Ndikulidziwa bwino buku limeneli, ndaonapo ndikulidziwa muli mfundo zina ndikhulupirira kuti zilipo zimene afuna tilembere lero, koma imene ndi Promptable Bibliotheca. Buku limeneli ndi published by Propaganda, Press Propaganda, filed in Rome. Published by Press Propaganda, filed in Rome. Promptable Bibliotheca. Published by Press Propaganda, filed in Rome. Buku limeneli la Promptable Bibliotheca. Ndikhulupirira kuti afuna tiwerengere ma chapter a buku limeneli. Likatuluka limeneli ndiye kuti limakhala likufuna kufotokoza za umulungu wa papa ku chipembedzo cha Roman Catholic komanso ku dziko lonse lapansi. Limafotokoza mfundo zimenezo. Mwina tichita mwayi lero atifotokozera mfundo zina zimene zili m'buku limeneli, mwina nchifukwa chake alibweretsa. Ineyo sikukhala koyamba kuliona pa LCD pa muzokambirana zingapo zimene takhala ndapapa apita mbuyomu. Buku limeneli limatsegulidwa ndithu la Promptable Bibliotheca, published by Press Propaganda, filed in Rome. Likuoneka limene lili ni machapter ake odesa nkhawa, koma machapter akulu kwambiri m'buku limeneli amakhala mosikisi. Ndiye tiona ngati akufuna kuwerenga, koma masiku amene ndakhala ndikuliona bukuli akhala akutsegula machapter 6 iwo, chifukwa amene amapanga ndi kupasa ulamuliro wamphamvu kwambiri wa mkulu amene ndiye walowa wakhala pansi. Ndiye kuti apo tikuona mpando wa Aleister Crowley ukuoneka, the most outlandish Satanist. Aleister Crowley ayika yoncho mawu pamenepo, the most outlandish Satanist ayika pamenepo. Ndiye mukudziwa nonse kuti mpando umenewu eni akadamwalira Aleister Crowley kulibe, koma anayikapo ena ndi samatchula mayina, amagwirisabe ntchito mayina omwewo. Ukuonekanso mpando umenewu mu zokambirana za ku website ya Satana Ndiyerekezi kuno ku LCD, zimene zikuoneka live mawa uno pamene nthawi ikuti pafupifupi 9:45. chikuoneka chimene chipano pa 10 Oktoba. Tikhalepo mpatione chifukwa kuli mutu umene akutcha kuti kukhazikitsa kwa boma la Satana gawo loyamba. Chijaninalekeza kuti chikuchititsa chidwi, ndimati tinenekaye kuti mukulowa munthu wamkulu ndipo wakhala. Ndimanena kuti chikuchititsa chidwi ndi chakuti holoyi yadzadza ndi mayina a milungu, yadzadza ndi mayina a milungu oyimira milungu yambirimbiri ya ku dziko lapansi. Ili mmenemu lero
anzathu a Freemason ali momwemu nawonso ayika kakalata, komanso anyamata aja a chalichi chama chicha kuti the Latter-day Saints ali momwemu, komanso anthu ochokera ku Salt Lake City Temple ali momwemu, gulunso la Wicca labwera lilipompa, komanso Freemason ili pomwepa. Komanso siokhawo ayi tikuona ma Mormons ali momwemu. Nkhani yochititsa chidwi kwambiri sikungothera pomwepo. Muli anyamata maudindo a 33 degrees 33 degree 29 akuoneka momwemu. Palinso katimu apo kamene kakuonetsa maudindo anthu okwera kwambiri amene amayimira ku maudindo okwera amene amatchedwa kuti Blue Lodge, the Yorkite and the Scottish Rites ali pomwepa. The Shrine, udindo okulu kwambiri ku US wa chipembedzo cha Satana ali pompa. Tikuonanso adindo achikazi achipembedzo chimene cha 32-33 amene akuchokeranso ku the order Tempus Orientis ali kumeneku. Komanso tili ndi the Lights of Memphis and Mizraims akuoneka pomwepa, amene watunda amene amayendesa dziko lapansi, osunga zinsinsi zikuluzikulu za dziko limeneli. Musayiwale kuti Bible limanena za mkulu wa dziko lino lapansi, kunena kuti ndi Satana ndi Dierekezi. Network yawo ikuoneka pamenepa yamphamvu, yakhazikika, akufuna kukambirana. Ndithu ana Mulungu tapezerera yapa nyamatawa, palibe chimene atakambirane apa chimene ife sitichidziwa. Ndipo Mulungu ananena kuti zinsinsi nza Yehova, koma zovumbuluka ndi za ana avanthu. Satana akuonekera poyera, iye akuona kuti ali pa closed door pobisa, koma ayi tikuwaona apa. Sichokhacho ayi, tikuonanso amenewa amene ali ndi maudindo okwera. Ndinanena za Lights of Memphis and Mizraims, komanso pali gulu lina lachitatu limene lakhala pamodzi ndi gulu la Order Tempus of Orientis. Musimwakemo gulu lachitatu ndi Mizraims and Prodium Mazonile. Kagulu kameneka ndikafotokozere pamene asadayambe zokambirana zawozi. Memphis and Prodium Mazonile ndanyamata osausa kwambiri, amenewa ndamene amapereka madigiri ku dziko lonse lapansi, na digiri ya mtundu uliwonse, masters ya mtundu uliwonse. Kaya mukaphunzira za ubusa, kaya mukaphunzira za chani, amene amapereka iniyaka, amene amakhala kuseliko akamadinda certificate yako ya iweyo kuti akukupasa, akudinda ndi chidindo chija chimadindidwa cha boma, chidindo chija chachikulu chimakhala pamene paja. Certificate iliyonse ya dziko lapansi ya maphunziro imakhala m'manja mwa amene wa Memphis, Mizraims and Prodium Mazonile. Ndende kwaona ali pomwepa. Sonkhano uchitisadi ndithu chidwi chifukwa sipokhapo ayi. Apapa pakulowa kagulu kamene kanyamula banayo kuchokera ku gulu limene limatchedwa kuti Wicca, the craft of the wise ones. Kagulu kameneka takhalamo kugwira ntchito kwa nthawi yayitali kwambiri. Kameneka ndi kamene kamayang'anira za appear and disappear. Gulu lake ndi limeneli, kamene kamayang'anira za ufiti, luso losiyanasiyana. Kameneka ndi kamene kamayang'anira zinthu za masenga zosiyanasiyana. Ndachaini ache ama degree aza ufiti ku dziko lapansi. Amenewa akuchita limodzi pamodzi ndi Masons ndi Mormons. Ubale wawo umayika limodzi ufiti poyera. Ndiye kumene akhala amenewa Wicca, the craft of the wise ones,
chomwe chikuoneka mu LCD ndi campus ya Square ili kumeneko. Tate wawo akayima choncho ndikuti tate wawo ndi Nimrod, kuyimira president woyamba wa chipembedzo cha anthu ku dziko lapansi. Nimrod osogozedwa ndi Satana ku dziko lapansi ali pomwepo, ndipo pomwepo tikuonanso kuti akutsogoza kamsungwana kamene akanyamulitsa dzina lakuti Semiramis Queen of Heaven. Ameneyu amunyamulitsa kameneka, koma sipokhapayi kudzanja lamanja kukuonekera kachiboliboli ka bulu, pamwambapo pakwera mzimayi, ndikuti kachirombo koma mzimayi atakhala pamwamba. Zimene mwachidule zikuoneka mu menemu gulu limene likungolowa. Munganena fotokoza kuti mu msonkhanowu ukuonekera kwambiri milungu yosiyanasiyana ya chilendo. Apa tsopano tikuona mulungu amene ndi wamkazi wa ku India amatchedwa kuti Kali. Makosana mu holo mutsopano mukulowa Kali, Queen of India gods. Ameneyo Kaliyu ndi mulungu wamkazi wamphamvu, amakhala ku India, ndi fano la kukhala ku India limasogozedwa ndi munthu wamkazi. Komano kolingana ndi zimene ndikuzidziwa ndi zakuti ameneyu Kaliyu ndiye tate wa mfiti zonse zazikazi. Ndikuti zoona adi lero muzokambiranamu akufuna adi kukhazikitsadi boma la Satana ndi Yerekezi, chifukwa timu yonse imene ikuchita setup ku ufiti, setup ku mabungwe osiyanasiyana a secret society, milungu yawo ili pomwepa ikuoneka. Lero mu LCD mu ndikuonamo ameneyu Kali akuoneka momwemu. Sipokhapo ayi menemu mukuonekanso mulungu wa wina amene aliso wamphamvu zoposa, koma amabwera pansi ngati second ku Kali, ameneyi amamutcha kuti Shiva ali pomwepa. Ganesh akuonekanso, komanso Hanumeni akuoneka pomwepa. Ichichi ndi chizindikiro chonena kuti milungu yasonkhanadi mu msonkhano wa LCD, akukhazikitsadi mwambo wa okhaokha okhazikisa koyamba kukhazikisa boma la Satana. Akunena kuti bomali anthu awa ndi amene ati ayike setting out, setup ya mayendetsedwe a new world order. Ndi chimene chikumveka mkatikati mwa msonkhanowu. Mpingo wa Mulungu, milungu ikuonekadi yambiri kumeneku, ndi tchula ingapo kuti tiziyendera limodzi kusonyeza umwini wa msonkhanowu. Chikaonekabe pamenepa tikuona kuti kuli mayina ena amene amatchulidwa ngati mukupanga pamodzi ndi Kali Queen of Heaven wa ku India. Tamverani, pali Mahaladevi ali pomwepa, Durga ali pomwepa, komanso pali Shakita ali pomwepa. So chimenechi ndi chimene chikuonekera. Koma onsewa mmene akhalakhala pali mpando waukulu umene uli pa ndandanda limodzi, uku kwakhala papa wathuyi, ndiye pakatipa pali mkulu amene wakhala pamenepa amangomutcha kuti Brahman. Brahman ndi mulungu wa mamuna wa dziko lonse lapansi wa chipembedzo cha Chihindu. Brahman amene amakapanga represent ku World Council of Churches, amakhala Brahman amene amakapanga chiyanjano. Mukamayanjana ku World Council of Churches, uyuyu Brahman amabwera kudzayimira milungu yonse ndayitchulayi ndi mulungu wa mamuna. Brahman akuonekera nawo muzokambirana zomwezi, zikuoneka ndithu kuti ndizokambirana
zimene zititenge nawo mbali yayikulu mu zokambirana zimenezi. Tsono akuoneka kuti kunjakonso kukumveka ngati kukubwera adindo chifukwa mipando imene ikuoneka yopanda anthu apo pali mpando wa Aleister Crowley, Albert Pike ndi Henry Cruzen. Tsono tikuonabe apa kuti oyimira mayina amenewa monga tidanena alowa, aliyense akulunjika pa mpando pake. Mikhanjo ndendende imene avala ija ya black yokhala ndi makaka ofira ndi zikhofiya zofira, ndikati khofia ndikunena kaja kamakhala kachipewa kachisoti ngati ka asilamu kaja kamakhalanso pamutu wa papa, kamakhalanso pamutu wa atsogoleri atatu a chipembedzo cha satanawa, the most outlandish satanist. Pamwamba pake pamakhalanso kachikhofia komwe kaja kuchita symbolize kuti iwo ndi mthunzi wa dziko lapansi. Zipewa zimene amavala masatanist tizikhofia iti, ngakhale timene amavala ka Roma amavala papa ndi anthu ena onse kuzipembedzo za satana, kachikhofiyaka kamayimira kuti iwowo ndi mthunzi ku dziko lonse lapansi. Tsono apa tikuona kuti pakuyimirira mneneri amene is the master of ceremony, ndikuti tidzikumana tsopano ndi mavuto paja amenewa amaphatikiza polankhula pakakhala papa chonchi sichimakokomezedwa ndi Chingerezi, ndikuti timadalira kuti pakhale ma interpreter. Ndikhulupirira kuti akhalapo chifukwa ndikuona ukuku Rosina ali pomwepo. Rosina amene ndi Languishani, Rosina wa chipembedzo cha satana. Rosina ali pomwepo. Uyuyu ndi Rosina Kinka. Rosina Kinka ndamudziwa kuyambira kanthawi, ndi Languishani ameneyu. Zinenero amalankhula zinenero zochuluka za dziko lapansi, ndipo akunena kuti Rosina Kinka mbiri yake tsopano imeneyo imafotokoza kuti amakhala pa chinenero cha chilendo mphindi zokwana 120 imene ndiganiza kuti imapanga 2 hours. Mukulankhula chinenero chanucho akamakwanisa 120 akuti amayamba kumva chimene mukulankhula. Mwa njira ina Rosina Kinka kumbweresa ku Malawi kuno adzakhala pa chichewa 120 minutes adzayamba kumva chimene mukulankhula. Ameneyu ndiwo dzadza ndi ziwanda zochokera ku zinenero zosiyanasiyana za dziko lapansi. Amamutcha kuti Rosina Kinka ndi amene ali interpreter wa msonkhano wa lero. Wakhala pomwepo ndikuadziwanso ayaya amenewa ali ndi 32 degrees satanist ameneyo. Nkhani yake ikuyenda choncho. Tentionenso pano kuti akuyamba kukambirana. Madziwa zokambirana za makosanawa sizimachita kutenga nthawi kuti bwanji. Ndi apapa pakuoneka kuti tsopano Rosina ayamba kutanthauzira chifukwa uja wayamba kuyimirira, monga taona kuti kwasonkhana anthu osiyanasiyana achonchi. Tisayiwale kunena kuti lerolo tikuphunzira kapena kuti tikuonerera LCD kuona zimene akukambirana, zokambirana zawo kuti kukhazikitsa kwa boma la satana ku dziko lapansi. Tentione chochitika chimenechi chayambapo kuchitika mwaluso kwambiri. Yambapo kuchitika mwaluso kwambiri. Tentione kuti kodi ndi chani chimene akufuna atiuze. Zonadi akuti lero akhazikitsa boma koyamba la satana ndiyerekezi. Ndiye tsopano tikuona kuti apopo Rosina akuyankhula kuti pakhala kugawa
kwa maunduna nchifukwa chake zambiri zachitika pamenepa, zambiri zachitika pamenepa kuyimiridwa kwa milungu. Koma kumawa kwa gulu lasonkhana pamene pali ndikuona konso dzina limene lalembedwa mu Arabiki. Limeneli dzinali likunena kuti muhaimini. Muhaimini khala ngati zalembedwa choncho mu Arabiki muhaimini, ndiye ngati muhaiminiyu kuntanthauzira mchingerezi akhala ngati kuti amatanthauza the guardian. Muhaimini, muhaimini ndiona ngati choncho ndithu Arabiki ichi chalembedwa kuti muhaimini, the guardian. Nawonso ali ndi zopereka zawo, nayonso imeneyi ndi milungu ya ku Saudi Arabia, kuyimira milungu ya chikunja yochuluka imene imatsogolera anthu achikunja amaiko achisilamu. Alipomwepa ni milungu yawo, alipompa kuli milungu yambiri imene ikuonekera ni mayina ake, sitikwanisa kuitchula yonseyo, koma chimene muudziwe ndi chakuti ndikuti nawonso aluya alipomwepa ndi mafano awo ndi milungu yawo. Magulu awa ndi osokoneza amene amasogozedwa ni muhaimini, the guardian, amasokoneza kwambiri chikhalidwe cholongosoka cha aluya, chikhalidwe cha umulungu cha aluya. Amenewa ndi amene amatumba kapena amapereka chithandizo kwambiri muzipembedzo za Chishia. Chishia si chisilamu cholongosoka, ni chikunja. Nditero kulankhula kwake kunena kuti mukamayang'ana kumayiko achisilamu, muchitenge chisilamucho kwa lero kumva kwanga kapena kulankhula kwanga, kuti chisilamu ndi chipembedzo chimene chimakhulupirira mulungu Allah. Ndipo mundondomeko zokhulupirira mulungu Allah zimayenda molingana ndi chifuniro cha Allayo. Ndiye awa amene amakhala kuti ni Mashia amabweresa mfundo zosiyana ndi zimene Allah adanena, amaphweketsa kapena kuonjezera. Mashia chidule chakapembezedwe ka mulungu otchedwa Allah kali ni Mashia, chikunja chili ni Mashia, anthu amene kwambiri ali connected ndi ma Americans amene kolingana ndi kufotokoza kwa Asilamu, ma Americans iwo ndi makafiri, anthu akunja, mitundu yosadulidwa ya chikunja imene sifunika kutenga nawo mbali ndi ndondomeko iliyonse mu malamulo a Chisilamu. Mashia amalumikizana ndi Angerezi achikunja, makafiri, kolingana kuti pamene pasopano ndikulankhula ngati ndili ku Saudi Arabia, ndiye ndilankhule ngati kuti ine ndine Msilamu, ndiye ndikukuunikirani kuti Mashia ndi akunja. Mashia ndi anthu amene satenga nawo ndondomeko zakapembezedwe kabwino ka mulungu Allah, wanthu amene adaphweketsa kapembezedwe, amene anaphatikiza chipembezo kukhala chachabe. Mashia awa ndi amene anapita kukatenga madizaini ku milungu ya muhaimunu ya chikunja, the guardian, kubweresa madizaini akavalidwe ka Indian wear. Anyamata ake ndi amenewa analimbikitsa kwambiri wanthu kulowa mu mzikiti opanda chikhofia, opanda kachisoti pamwamba. Amenewa analimbikitsa kwambiri kulowa wanthu kuti munthu akhoza kusamba ku nyumba kwake ndi kungolowa mu mzikiti osagwiritsa ntchito madzi amene amakhala pa khomo, musadalowe monga mwa ndongosolo la chipembezo cha Chisilamu ngati mukufuna kupembeza Allah molongosoka. Amenewa ali komweku kuchita compromise, sokoneza chikhalidwe cholondola cha mtundu wa Chisilamu, kachikunjakunja kamasogozedwa ni Mashia, koma ndi mulungu wachabe otchedwa kuti amamutcha kuti muhaimini. Muhaimini, the guardian ali pamenepa.
pamenenso tinkaphunzira za korona wa asilamu otchedwa Tasubiri akuoneka ngati pali dzina ali ngati sindikulakwitsa limafanananso ndi dzina lomwe la Muhaimini, ndipo ni mkanda namba 7 pa korona wa asilamu. Ndiye kuti mwachidule uzokambirana zili ku LCD lero, milungu ya chikunja yosiyanasiyana yabwera kuzakhazikitsa boma la Satana chigawo choyamba, akufuna kugawana maunduna malingana ndi mmene akufotokozera Lozina Kinka. Akuti bwanji Lozina? Akuti pakugawidwa pano maunduna ndi akuti limene li ndi boma la Satana pansi pano, ndipo lero tigawa maudindo. Koma monga mukuona kuti kuchokera ku Abisa uyu ndi wa Pompho. Wa Pompho. Abisa wa Pompho amene akumutchula Lozina Kinka kutanthauzira chinenero chimene chikufotokozedwa muno ndicho linga choti Papa amve bwino, mwina akhalanso ndi zolankhula zake. Musayiwale paja kuti lero mu msonkhano umenewu mwabwera Promptable Bibliotheca published by Press Propaganda filed in Rome, liwerengedwa pamene akukhazikitsa boma la Satana chigawo choyamba. Tione akunena kuti lero agawa maudindo chifukwa kwatuluka anthu kwatuluka akuti kwatuluka mademons, kwatuluka milungu gods kuchokera ku Abisa Pompho. Musayiwale kuti mabuku athu mbuku la Chivumbuluso chapter number 7 kuyambira verse yake number 12 koma chapter 12 chapter 7 chapter 12 verse number 7 komanso chapter 12 verse number 2 nkani ndi kuchokera chapter 12 kuyambira verse number 7 mpaka 12 komanso 2 Petro chapter 2 verse number 4 Yuda 6 ndikukumbukira bwino komanso ngakhale ku Yohane chapter number 8 verse number 44 konseku amayesaso kuti fotokozera bwino za boma la Satana ndiyerekezi limene anayamba kale, ngakhale Yesu kuliona, ngakhale Yohane pa chisumbu cha Patimo analiona kuti lidzakhalako, kotero kuti zikuchitika apazi kumalembanso ziliko. Kukhazikika kwa boma la Satana lero akugawana maudindo, makosana mpingo wa Mulungu, dongosolo la nthawi ya pansi pano ana Mulungu likupita kumalechereche. Ino amene mudakali ku uchimo bwerera nkoni, amene mudakakonda dziko la pansi bwerera nkoni. Ine mtumiki nzanu amene ndili ndi mwayi ona zoopsa zikuchitika papazi, zifanizo za milungu yosiyanasiyana zikundikumbutsa malemba amene ndakupatsiraniwo, amene Bible lidatiuza kale kuti boma limeneli lidzakhazikika. Apa akutipasa chizungu chakuti Abisa. Ndidachimvapo mbusa wina akuchita nthauzira kuti ndi Pompho, ndiye kuti iyi ndi ziwanda ndi zinyama zimene zikutuluka ku Pompho. Nkhani imeneyi ndiyo sausa kwambiri imene ikuchitika pano pa LCD. Tione kuti Mulungu akupitirira kutithandiza, ndipo zikuoneka motsata dongosolo bwinobwino. Palibe munthu amene atayike, chifukwa malemba anatiuza kale za mmene zidzakhalire. Ndiye kuti ngati boma la Satana ndiyerekezi likunena apa kuti likukhazikitsa boma la Satanalo chigawo choyamba lero ku LCD, ife ngati ana Mulungu tikumbukire malemba kuyambira pa Chivumbuluso chapter number 12 verse number 7 mpaka 12. Tikumbukire malemba apa 2 Petro 2 verse number 4. Tikumbukire malemba apa Yuda chapter number 6. Tikumbukire nso malemba apa Yohane chapter number 8 verse 44. Tikumbukire nso malemba apa Yohane chapter number 10 verse number 10. Tikumbukire nso malemba apa Yohane chapter number 14 verse yake ya number 30. Mmene mu Bible likutipasa reflect
ya kukhazikika kwa chimene chikuchitikachi. Ndiye kuti ndi chani chikuoneka mu LCD tikayang'ana ku ulosi, tikayang'ana ku malemba akutionetsa kuti tafika kumalechereche kwa boma. Ichi chindi chithunzi chotitsimikizira kuti chimene Bible lidanena kuti dziko lapansi lino lidzalamulidwa ndi Satana kumapeto a nthawi ya pansi pano, boma la Satana lidzakhazikika tsopano. Ndi kuti nyengo yakukhazikika kwa boma la Satana yafika. Ana Mulungu tiyende limodzi timumve. Akupitirira kupanga interpreti mnyamata ameneyi, msungwana ameneyi Rosina Kinka. Akunena kuti maundunawa akugawidwa motere. Nde apo paikidwa dzina lakuti unduna waukulu kwambiri umene akuitcha kuti Rosa amatanthauza kuti chirombo. So pano ndi kuti uwu ndi udindo wa chirombo umene ukhazikitsidwa choyamba, udindo wa chirombo. Ndi kuti udindo wa chirombo akufuna kuti tanthauzira kuti Satana ndiyerekezi mothandizidwa ndi chirombo timachidziwa ife potanthauzira buku la Revelation, amene munthu woyimira udindoyi alipo mpano. Tsopano ndi kuti udindo uja ukukhazikitsidwa chigawo choyamba ku uzimu, kuti ziwanda zimene zasonkhana lero mu msonkhano uwu wa LCD zitenge udindo wake wa chirombochi. Chirombocho tsopano chiyambe kuonetsa uchirombo ku dziko lapansi. Kodi muli kuti ana Mulungu? Kulikonse kumene muliko, LCD ikuwulula pano kuti udindo wa chirombo ukukhazikika. Ndiye kuti tsopano ma activity achinyama chimenechi cha chirombo cha unduna umene utikudziwa bwino wa chirombo ukuyamba kukhazikika lerolo, ukuyamba kukhazikika lero. Ndiye Rosina akuonetsa zimene zikunenedwa kunena kuti undunawu ntchito zimene ugwire kwambiri ndi kutseka mapemphero awera mtima. Ndiayika mawu akuti garizoni, kutseka mapemphero awera mtima, the garizonism, kutseka mapemphero awera mtima. Musaiwale kunena kuti ngakhalenso Bible linatifotokozera za kutsekedwa kwa choonadichi kuti sichidzakhala nthawi zonse. Mapemphero awera mtima adzaletsedwa, padzakhala nkhanza ku dziko lapansi, kutseka mapemphero. Ndiye kuti lero mu LCD pamene akukhazikitsa boma, unduna woyamba umene akugawa kuchokera ku Rozi ndi chirombo, ndi akuchita limodzi ndi mawu onena kuti udindo uwu ndi umene uti uyendetse ndi kuyang'anira kuipa mtima kwa Satanayo payekha, komanso kutseka kwa mapemphero awera mtima. Sono mapemphero awera mtima atsekedwa. Ndiye kuti apapa tsopano akufuna kutanthauza kuti unduna tsopano oyamba kuvutitsa ana Mulungu ku dziko lapansi lero zikukhazikitsidwa. Izo kaziyamba liti, koma kuti ichichi chakuti kutseka mapemphero awera mtima chikutanthauza chani mu LCD? Tamverani okondedwa, ine chikundipasa chithunzithunzi cha malemba apa Daniel chapter number 10 amene akungobwera pano verse number 13, Aefeso chapter number 2 verse number 2, komanso Aefeso chapter number 6 verse number 12. Musaiwale kuti kubuku limeneli akunena kuti kulimbana kwanu simumalimbana nalo thupi ndi mwazi, koma nawo maukulu. Sopano ndiye kuti zonena zija za mu buku la Efeso zakuti tidzayamba kulimbana nawo maukulu. Maukuluwo ndi amene akuoneka lero ku LCD. Sopano boma la maukulu andiyerekezi likukhazikitsidwa lero chigawo choyamba. Sindidziwa akutanthauza chani akanena kuti kukhazikitsa kwa boma la Satana chigawo choyamba. Chifukwa zimene alemba zikuoneka mu LCD.
mpingo wa Mulungu tizimvetsera bwinobwino. Ine ndikuyesa kukokerera chizungu chimene chikumveka chapo ndi apo kuchokera kwa Lucia, chimene chikuchokera kwa mzimayi amene Rosina Kinka 32 degree satanist amene ndilangwishani kaswiri kwambiri, akuoneka kuti akupita kokalamba. Fo ine ndinampeza muchipembezochi mpaka ndakhala mu zaka 17. Rosina ali pa udindo omwewu, leronso ndikumusiya pomwepa. Ndinansiya pompa, lerolo pamene ndikuona kwero CD ndi uyu ndikumuonayi kuti akupitiriza kupanga interpreter, the best interpreter languishani wa dziko lonse lapansi wa chipembezo cha Satana, Rosina Kinka. Ndamene ndikumvetsera kwa iye chizungu chofewa bwino, chikumveka ngakhale kwa ine ochidziwa pang'ono chizungu. Tamverani makosana. Ndakunena kuti likukhazikitsidwa boma limeneli. Musayiwale kunena kuti chimene akunena kuti unduna uwu uyamba kutseka mapemphero. Ine ndikunena kuti chimenechi chikundikumbutsa mawu a Mulungu kunena kuti Satana ndiyelekezi akhala akuchita zimenezi. Musamuyiwale pa Yobo chapter number 1 verse number 16. Kumbukirani Yeremiah 7:17, 1944. Muwerengenso Yeremia yemweyo 17 verse number 9. Okondedwa number 19. Monsemo muzipeza kuti Satana ndiyelekezi wakhala akusakasaka, ndipo nayenso Mulungu kupyolera m'malemba ndi kukupatsaniwa wakhala akuona zina ndi zina. So sindizivundukula chifukwa sindikuphunzitsa mavesi wandikungokumbukira, komanso mutha kuwawerenga ndi kuona kuti kodi chikuchitika lero ndi chani. Zikufanana kukhazikitsa kwa mwambowu ndi zina mwa zimene zidalembedwa m'Bible za ulamuliro wa Satana ku dziko lapansi. Mpingo wa Mulungu sopano dziko silikhalanso ngati mmene inu mukuganizira, chifukwa tsopano zikupita kwina. Apapa tikuona kuti akupitirira kukhazikitsabe unduna umene unduna oyamba umene akutero timumve Rosina khala ngati akupita komaliza kufotokozera zintchito za unduna woyamba umene akunena kuti ndi kutsekedwa kwa mapemphero awoyera mtima. Chimveke chimenechi, si Bible likunena kuti kutsekedwa kwa mapemphero awoyera mtima. Ayi, tikumbukire bwino kunena kuti tidzaleka kumveredwa mapemphero athu Yesu Kristu akadzachoka pa mpando wa chitetezero umene alimo lero musanchiwale. Ndi zimene Bible limatiuza. Koma awa atipasa title yakuti kutsekedwa kwa mapemphero awoyera mtima. Sono ukuku siku Bible akufotokozako. Koma akanena kuti kutsekedwa kwa mapemphero awoyera mtima ndiye kuti chimene akuyesa kuti fotokozera chimene Rosina Kinka akuchipanga clarify pofotokoza pamenepa. Akufotokoza clarification yake kuti kutsekedwa kwa mapemphero awoyera mtima akutanthauza sopano kulimbana ndi zipembezo zoona ku dziko lapansi kuti ziyikidwe pa under pressure. Zipembezozo ndiye inu amene mwagwira choonadi ku dziko lapansi. Mpingo uliwonse, Khristu aliyense amene wagwira choonadi akhale ndi chithunzi kuti msonkhano wa lero mwero CD ukulunjika kwa iyeyo, ndipo unduna woyamba umene akukhazikitsa pano ampasa mkulu amene akumutcha kuti Galizoni. Galizoni ndi ulamuliro wa Satana ndiyelekezi umene umachita kwambiri ndi anthu oyera mtima kapena dongosolo la mayendesedwe amachalichi amene ayima mchoonadi amapita kukalimbana nawo. Ngati mipingo ina mukuiona yafoka lero inatumiziridwa Galizoni. Ndiye mu Galizonimu
ndi bungwenso ku dziko lapansi limene limalemba majesuiti, anthu ophunzira bwino, ndi kumalowa mzipembezo ndi kumakapanga dailuti choonadi, amachokera ku satanic secret society mu gulu limene limatchedwa kuti galizoni. Ndiye lero lonso ayimirira mu msonkhano wa LCD pa msonkhano wa mutu wakuti kukhazikitsa boma la satana koyamba, gawo 2 gawo 1 part 1, anena kuti chimene akukambirana choyamba ndi kutsekedwa kwa mapemphero oyera mtima. Ndikuti apa tikapita ku thupi malinga ndi kufotokoza kwawo, ndikuti akutifotokozera zakuti chiyamba chizunzo kapena kuti iyamba kupanidwa mipingo. Ndigwiritse ntchito mawu amenewo, osati chizunzo azisachi ngati tikuchimva cha ku Bible, koma kuti part 1 ayamba kugwira ukapolo mipingo imene ikusungabe choonadi. Ngati mpingo uchite survive mu New World Order malinga nimene akufotokozera Lozina Kinka, ndiye kuti mpingo ukhale kuti wajoina WCC, ukuyenda nawo mu system imene galizoni akuivomera, satana akuivomera. Koma ngati mpingo sujoina nawo muchipene chichi, ndiye kuti akhala akulandira dongosolo la kutsekedwa kwa mapemphero oyera mtima. Ndi chimene Lozina akuchipanga clarify apa pa LCD. Tsono akuoneka kuti akutsegula peji lina pamene akunena kuti pali unduna umene angoyikapo pamwambapo kuti Beelzebul. Timverekaye. Okay. Akunena kuti unduna umene uli wachiwiri akutionesa Beelzebul. Akuti unduna umenewu ukhala ukuyang'anira magawo awa ndi atiyikira 1 kugwetsa akhristu amphamvu, kugwetsa akhristu amphamvu. Chinthu choyambirira chimene Beelzebul atagwire ndiye kuti msonkhanowu ukuonetsa kuti akutipasa setup ya boma la satana gawo 1 limene ati achite pamene tikupita ku New World Order. Ndiye kuti akachoka galizoni oyamba uja akutipasa wachiwiri ndi Beelzebul. Ndiye mmene akutanthauzira Lozina Kinka akunena kuti choyambirira ndi ayika zinthu zingapo, ndiye ndiziwerenga ndizitanthauzira mchichewa. Akunena kuti kugwetsedwa, kugwa kwa akhristu amphamvu zimene atayang'anire Beelzebul. Ine ndikumva pamenepa akunena kuti chachiwiri ayikanso ulamuliro wa nzipembezo zakugwa wochita zozizwa, chimenecho ndi cha namba 2. Pamene cha namba 3 akunena kuti kuchitisa zipembezo zonama mmene muli akhristu amene amadzitcha kuti akhristu koma ali achinyengo, azipasa ndalama komanso achita nazo limodzi. Ndiye pamenepa akukhala ngati akufuna apange clarification kuchifotokozera bwino. Ndeti mumvere zimene akunena Lozina Kinka. Akunena kuti kugwesedwa kwa chikhristu kapena kuti kugwa kwa akhristu amphamvu kukuyamba kuchitika tsopano kumene kusogozedwe ndi Beelzebul. Pamenepa akutanthauza kuti ziwanda izi zimene zabwera kudzayimira mipingo yawo ndi zambiri, chifukwa sinapite konseko nanga sinsonkhano utha ndi ndikuulondola. Akunena kuti ziwanda zimenezi lerolo zikupasidwa mphamvu kuti zikayambe kuyenda ku dziko lapansi kukagwetsa akhristu amphamvu. Kachikumveka ichi
sono inenso nane ndiye ndipezerepo mwayi ofotokoza kunena kuti mukukumbukira bwino abale za Yobu chapter number 1 verse number 6 ndekuti chimene chikuchitika mu LCD lero chikutipasa chithunzithunzi cha Satana ndiyerekezi atabwera kwa Yobu. Ndekuti lero akutsegulira chapter cha Yobu wa lero amene ndi inu ndi ine anthu oyera mtima. Lero tikulowa mu chapter cha Yobu 1 verse 16 pamene tiyambe kulowa mu trial, m'mayesero, mu chipinjo, mukupanikizika kotero kuti anthu oyera mtima ndiye kuti malinga ndi zimene zikuoneka mu LCD lero tiyembekezere mayesero otigwetsa maka kwa inu azibusa, mapresident a mipingo, otsogolera mipingo, anthu osadziwika, anyamata amene mumagona kumapiri, opemphera achinsinsi amene munagwira Yesu mwamphamvu kwambiri. Muyembekezere kuti Satana lero akuti akumpasa mphamvu akupereka mphamvu kuziwanda zimene zabwera lero muno mu msonkhano uwu wa ku LCD kuti ziyambe kuyenda kupita kwa akhristu amphamvuwo. Msonkhano ukupitirira machapter ake antchito zimene Belezebula atagwire akutsika. Nditamangire pa mfundo iyo musimo chifukwa zina akuwerenga nde inenso koma ndikutha kuona zina mwa zimene zangolembedwa mchizungu apo ndi apo maso akutha kuona moperewera. Akunena za kukhazikika kwa zipembedzo zonama ndikuti akunena kuti apereka mphamvu kuzipembedzo zimene zimachita limodzi. Apereka mphamvu kuzipembedzo zonyenga zimene zimachita limodzi kapena zimene zili mbungwe la WCC. Akuzipasa mphamvu kukhala matchalichi ovomerezeka ndi boma la dziko lapansi. Ndi akuti akuapatsa ufulu lero matchalichiwa oyenda limodzi ndi boma, oyenda limodzi ndi ndondomeko zakayendesedwe ka dziko lapansi za ufulu wa munthu, za ufulu wa munthu ku dziko, za dongosolo lakayendesedwe ka boma la dziko lapansi. Zipembezozo akuti 1 zipindule nawo mu ndondomeko yakayendesedwe ka New World Order chifukwa za gonjera ku ulamuliro wa chipapa. Number 2 zikhale ndi mpata ndi ufulu nzika zake za makachisi akugwa chikhristuwo wopeza nawo maphunziro mwaulere, mwamtendere, mothandizidwa. Akupempha kuti anthu onse amene angakonde kuphunziraku alowe nawo mbungwe limeneli ndiye apange nawo maphunziro amenewa mopanda wina aliyense owapomboneza, komanso anthuwo apatsidwe mwayi wa maphunziro powapanga sponsor kapena kuti powapatsa ndalama zopangira maphunziro m'matchalichi akugwawo chifukwa akuti akhala nawo mbali yakayendetsedwe ka boma ili latsopanoli. So ichi ndi chimene chikuoneka mmenemu. Okondedwa, panopa mzimayi pamene akuwerenga nkhani imeneyi kamera inayenda ndiye ndikuona listi ya anthu amene sitidaone. Kamera mina sinafike kumeneko, koma panopa kamera ija yafika kumene kuli anthu olemera kwambiri, listi ya anthu olemera kwambiri dziko lapansi. Ndithu listi imeneyi kumpando uko kukuoneka Bill Gates, Jeff Bezos ali komweko, wina yakuti Warren Buffett ali komweko, Mark Zuckerberg
ali komweko, tikuonanso kuli Bernard Anauta ali komweko, Larry Leison ali komweko, tikuonanso Larry Peg ali komweko, wina yakuti ndani Strega Blind ali komweko, Elon Musk ali komweko, Mukesh Ambani ali komweko, Steve Belame ali komweko, Imago Ofiga ali komweko, Carlos Slim ali komweko, Michael Bloomberg ali komweko, Michael Dell ali komweko, Linka China ali komweko, kulinso Frank Penan ali komweko. Okondedwa, kumeneku kuli anyamata olemera a dziko lapansi akuonekera mu LCD. Nkhani yosausa, tasiye tipitirire akugawa maudindo. Apapa agawa maudindo ndi afotokoza zinthu zochuluka zimene atachite Belezebule, zimene zikundithawa kuti ndizifotokozere zonsezo, mwina sindizikwanitsa chifukwa ikuyenda skrini ndi zolongosolazo. Nayenso mzimayiyu akupita kutsogolo kumanka nafotokozerabe, ndi akuoneka ngati kuti akubwera ndi unduna. Unduna uwu ndi wachitatu, akuti uyang'anira zokhuza zipangizo zogwiritsa ntchito kumidima. Okay, Lozina malinga mchizungu chake chimene ndikumva mokokerera, akunena kuti akufuna kukhazikitsa makina kapena kuti gulu loyang'anira machini opanga zinthu za kumidima. Ndiye kuti akunena za mafactory, makina a kompyuta, mateknoloji osiyanasiyana, ma-iPhone, ma-Galaxy, zipangizo zosiyanasiyana zili kumeneko, chifukwa mmene akunena zimenezi akuonetsa anyamata akaswiri opanga zinthu zosiyanasiyana za dziko lapansi. Ndi akuoneka kumeneko a Samsung aonetsa, a Nokia akuoneka kumeneko, akuonekanso kumeneko a Motorola, iyo ikuonekeranso. Si pokhapo tikuona makampani ochuluka amene awaonetsa, amene kamera ikuyenda mothamanga. Akuoneka kuti mzimayiyu akupitirira kugawa maundunawa. Pamenepa mwina ndi mthamangire kokana kupafotokozera malingana ndi mmene akuyenderanso mzimayiyu. Wabwerera mbuyo, wayamba kupanga clarification, kufotokozera bwino za maunduna. Unduna uwu umene akunena kuti amene ampatsa kuti ayang'anire ndi Satana okhala ndi dzina lakuti Male Manguwi. Male Manguwi kapena kuti Male Magwi. Ine ndulembere ngachichewa, koma mwina Chingerezi sindikudziwa kuti mungachilembe kuti motani, chifukwa pali MALY latha dzina loyamba, lachiwiri lake ndikuti alemba MAGUEL, ndi mmene alembera. Nde ine mwakulephera kwanga ndikungonena kuti Male Magwi. Iniyo mudziwa kuti alemba kuti chani. Ndiye mkulu ameneyu ndi amene akuti ampatsa udindo oyang'anira mamakina opanga zinthu zamakono ku dziko lapansi, kuti mmenemo mukhale mphamvu za Satana ndiyerekezi zoyendesera dziko limene lilapansi, zokambirana za ku LCD. Sakulekera pomwepo, akunenanso za unduna wina wachinayi umene akuti ampatsa uyu amene akumutcha kuti Beria. Sono akunena kuti unduna uwu umalongosola za mipingo kuti idziphatikana ndi dziko lapansi ndale. Ndi akunena kuti uyuyu Beriali akupereka mphamvu lero mu LCD za kumaunduna achipembedzo cha Satana
amene ati atenge nawo mbali yophatikizitsa mipingo kundale, kuphatikizitsa mipingo ku mabungwe a dziko lapansi. Ndi chimene chikuoneka mmenemo. Ine ndikukumbukira pamutu umenewu 2 Akorinto chapter number 6 verse number 17 ndayikumbukira. Ndikuti pamene akukhazikitsa undunawu tikumbukire verse limeneli, kuphatikana kake nchani pakati pa Beliali ndi kachisi wa mafano. Koma lerolo akunena kuti akukhazikika ndi Beliali amene ati aphatikize zipembedzo zakugwa pamodzi ziphatikaneni ndale. Ndiye pali ndalama zimene akuzinena kuti adziyika kuti ziziyenda ndi mabungwe kukafananitsa chipembedzo ndi dziko, kukaliuza kuti ife ndi amodzi, tiye tiyang'ane chitsogolo, tione chitukuko kutsogolo, tidziona chitukuko, tidziona mmene dziko likuyendera, tidziona mmene zinthu zofunikira zikuyendera. Ndi chimene chikuonekera ku LCD, mpingo wa Mulungu. Pali zambiri zimene zikufotokozedwa, akugawa unduna wa chirombo monga ndinafotokozera, kuyambaso kufotokozera umenewu akuti ndi unduna umene ukhale ukulongosola njira zonse zothandiza aliyense wa dziko lapansi lino kuyang'ana pa ufumu wa chipapa ngati mulungu wa nthawi ya pansi pano, amene ati akhale otsogolera zipembedzo, maboma ndi zinthu zina zonse. Ndi statement imene akuyilongosola Lozina. Akupitirira Lozina kutsegula tsamba lina limene akuti pakhalanso unduna wa zinthu zachilendo, unduna wa zinthu zachilendo. Ndakunena kuti pakhala zinthu zachilendo zimene ziti zizioneka ku dziko lapansi. Sindikudabwa chifukwa kuli department ya kamtundu kena kaziwanda imene ndayiona pamenepa, imene ikubwera ndi dzina lakuti Mahala Devi. Paka ndandanda kaja kamilungu naitchula kaja kamene kamabweresa zinthu zozizwa, mamirakozi, kumene kudzibwera achinakhala ino ndanzawo, mamirako osiyanasiyana ku dziko lapansi. Akunena kuti pamene akutsegulira boma limene liratsopano, zozizwa zichitika kwambiri kuzimu komanso kuthupi. Kukhala zinthu zodabwitsa, kukhala galimoto zodabwitsa, kukhala zinthu zosiyanasiyana. Akuyika setting out ya boma lawo mwanjira ina. Chimene akukambirana lero ndi chimenechi, mmene mu LCD zoona. Akunenanso kuti pakhala unduna umene akuti ndi Balazebu. So akuti unduna wa Balazebu, ndiye pa Balazebu sopano atipisa, akutipitisa chithunzi mmene ayika Balazebu, mmene ayika dzina lakuti Balazebu ngati unduna kaya wa chinambala 6 nkulongosola kwakeku, zimene akutiuza mkulu amene Lozina Kinka. Ndiye kuti akutionesa Balazebu. Sono Balazebu iyi chikundidabwisa chakuti kamera yalunjika ku chithunzi chija chozunguzika ndi njoka cha WHO. Iye yakunena kuti unduna umenewu uyang'anira zamatenda ku dziko lapansi, miliri ku dziko lapansi, ngozi ku dziko lapansi, zonsezi zochitika ndi Satana ndiyerekezi. Akwapanga aleti achina Balazebu, milungu imene imayang'anira matenda ku dziko lapansi, kunena kuti ichitike kwambiri matenda wa abwere. Ndiye kuti mmenenso tikulowa kumene tikupitako, nthenda zachilendo, mankhwala amene alipo akuti asukuluke. Mfundo ya number 4 akunena kuti to dilute medicine. Ndiye kuti panado abwera panado wina. Sitidzikiranso ni malungu tikamwa panado, chifukwa Beelzebu akumpasa mphamvu. Kodi nkhani ya Beelzebu timayipeza pati? Timamva ngati amanena kuti kani mulungu wako Ekuloni.
Balazebu kangati nkhani yake imapezeka pa 1 Mafumu chapter number 1 verse number 2 ya Balazebu. Ndiye kuti chimene chikuchitika lero mu LCD chili ndi zifanifani zina ku Bible kuti simikizira za chimene Satana atazichita ku dziko lapansi, koma lero akukhazikitsa boma ndi chimene chikuoneka mu LCD. Sopano tikumuona kuti mzimayi uja akupinda bukuli atanena zimenezi, ndi akugawa mapamfleti andondomeko ya mmene zikhalire kusonyeza kuti maundunawa ndi ambiri, koma tsopano zinazi wanthu adzichita kukango uwerenga. Unduna wa Simaradini, achina Simaradini ali pomwepo, komanso kuli wa Magogi, komanso unduna wa Moleki wa za maleredwe akuonekanso kuti alipompo. akuti pasa Levitico 20 kuyambira verse 1 mpaka 5, Deuteronomy 22 verse yake ya namba 5 kupita uko. Zimenezi ndizija ndakhala ndikuzifotokoza, koma lero lakungokhazikisa unduna wa Moleki. Ndiye kuti papepa lapo likuyenda mothamanga, mwina tilekere pamenepo. Akutseka apa pakuonekera kuti palinso unduna wina, unduna umene akutcha kuti Rabati. Rabati ndi matemberero, unduna wa zotemberera. Nkhani yake ndiyo sausa. Chimene chikuoneka mu LCD ndi chimenecho. Tsono apa tikuona kuti kamera ikubwerera kwa Papa, kamera yabwerera kwa Papa. Ndetso pano kwa Papa ndikuti tipezanso mwayi owerenga nawo, kufuna ayambe kuwerenga buku lija. Ndiye tidikirire tione kuti chichitike ndi chani. Lozina Kinka pano pa LCD ndamene akupereka tsopano ulemu waukulu kwambiri, akuupereka kwa Papa amene lerolo akufuna kukumbutsa anthu mfundo za mbuku lija ndinanena kuti liwerengedwa, lomwe ndi Promptable Bibliotheca. Koma kanthawi kamene ndimati tipumulireka, kapena kamene ndimati tioneno zimene ati alankhule Papayu, chaonekanso chinthu china chimene ndikuyenera kuchenjeza nacho mpingo komanso kukudziwisani. Ndiyo mfundo imene ili ku unduna wa Magogi. Alemba kuti unduna wa Magogi umene ukuyang'anira kwambiri za chitetezo cha dziko lapansi. Menemu muli mfundo za nkhondo yachiwiri ya dziko lonse lapansi imene akuti ichitika, komanso kutsekedwa kwa maulendo wa anthu amene sadavomereze nawo mfundo zakayendetsedwe ka boma latsopano, kusalidwa kwa mayiko amene sanavomereze ndondomeko yakayendetsedwe ka boma latsopano, kutsekedwa kwa makampani amene savomereza kuyendetsa kwa ndondomeko za boma latsopano, kutsekedwa kwa matchalichi amene savomereza kayendetsedwe ka boma latsopano, komanso kuletsedwa kwa nzika za m'mayiko kupeza nawo mwayi wa zinthu za dziko lapansi, za moyo wa munthu, za thupi, za uzimu, kwa iwo amene savomereza kayendetsedwe ka ndondomeko ka boma latsopano. Chinthu chimenechi chili mu ndondomeko ya unduna, kangati ndi unduna wa namba 7. Unduna wa namba 7 umenewu papepa la pawopo angonena kuti Magogi. Choncho akuyesesa kuti apange zimenezi. Ndiyeso akunena kuti mu mfundo ina yomwe ya Magogi
apapa akukonzekeretsana pepani tibweranso chifukwa afuna kuwerenga Profitable Bibliotheca mu LCD ya lero pa 10 Oktoba imene yayamba mamawa. Tsopano tikuthamangira 11 adakakambiranabe mwina afika pomaliza posachedwa, koma tidakali kumeneko akuyembekezera kuti atiwerengere Profitable Bibliotheca published by Press Propaganda filed in Rome. Buku limeneli mmene muli mfundo za papayo timva kuti zikhala bwanji pamene akukhazikitsa boma la Satana gawo 1 kuno ku LCD. Ndimafuna kuwerengako zimene zili mu unduna wa Magogi umene aupereka ku Magogiyo malingana ndi kulongosola ndi kuchita kwawo kwa Satana. Musayiwale ndikukumbutseni kuti pano pasonkhana maunduna komanso pasonkhana milungu yosiyanasiyana kuchoka ku dziko lonse lapansi. Kuli milungu yolekanalekana, taona milungu ya chilendo, ina yakale, ina imene ili ikulamulira dzikoli mpaka na lerolo. Tsono unduna uwu ukunenanso kuti mu mfundo imeneyi ya chitetezo akunena kuti ifikirenso ku mashopu amene kumagulitsidwa zakumwa zoledzeretsa komanso zakudya zimene zimakhala zofunika kwambiri pa moyo wa munthu, kuti nzika zimene sizigonjera kapena kuthawira limodzi mwa mabunge awa, nzika zimenezo zisakhale nawo ndi mwayi wakumwawo zoledzeretsazo kapena kudya zosaledzeretsa kapena kani kumwa zosaledzeretsa, komanso kuchita nawo zinthu zambiri zimene zimachitika kushosholo kucheza moyo wa zisangalalo kuleja, kuzisangalalo kuleja, kuti wanthu sadzingofika pamowa inu amowa simudzingofika pakachaso gula kachaso, mudzifunika kuti muonedwe ngati muli wokwanira umwana womowa. Akhazikitsa zimenezi. Komanso akunena kuti ngakhale magulu ogwira ntchito Malaysia Center akhala nawo mu ndondomeko yowunikidwa ndi Mago ndi Magogi ngati mbali imodzi ya chitetezo. Koma mfundo zomalizira mu unduna wa Mago umene akugawa lero mu LCD akunena kuti mukhalanso kuteteza kwa zipangizo zoyendera, zipangizo zoyendera. Ndi akunena kuti kukhala kuunikanso mapasipoti, aunikanso ma driving license, aunika misonkho imene imayipanga galimoto yokukhala yoyenera kuyenda pa nsewu, ma certificate of fitness chakuti nanga ni mmene alembera apa. Zimenezi akuti ziyang'anidwa ndi Magogi ngati mbali imodzi ya chitetezo kuti galimoto idziyenda under security. Ndi akunena kuti muunduna umenewu zinthu zogwiritsa ntchito zonsezi azipangira kuzilumikizisa ku GPS, zidzikhala pa GPS ndezativuta fo adzidziwa kuti lero awa akwera galimoto kuyiunika kayopita uchibwenzi idzioneka idzikhala monitored ngati mbali imodzi ya chitetezo. Ndiye kuti chimene chana Mulungu chikutipasa chithunzithunzi chakuti tikuyenda m'masiku akumapeto a nthawi yapansi pano mmene mtendere ndi chisauso kwa ife opembeza Mulungu zikupita kokatha. Osayiwala kuti muzokambirana za thazija ku LCD adakambirana so za digital money. Lero apa pa za ndalama palibe, koma akungofotokozera za kukhazikitsa kwa maunduna awowa. Zikomo mpingo wa Mulungu ndilekezere kai pamenepo pa machapter amenewa amago malingana ndi mmene pamphlet ikuyendera pa screen. Zona kamera ikutuluka panja
ikuonetsa kuti zokambirana zikuchitikira mu mzinda wa London. Fo ndikuiona ndi London, tayiona masiku amene tayenda, ikuonekera bridge jayionesa, nyumba za mfumukazi zachikazi wazionesa, akuonesa malo osiyana-siyana a mzinda wa London, ndikuti zokambirana zikuchitikira kumeneko. Koma tsopano tione zimene akufuna kuchita apa. Rosina Kinka akupitiriza kufotokozera za maudindo, mphamvu ndi kukwezedwa kapena kukhazikika ndi kufunika kwake kwa boma la Satana likukhazikitsidwali mmene akhalire ofunikira papa. Ndi akunena kuti tikukumbuseni anthu akudziko lonse lapansi. Statement ya Rosina Kinka kutanthauzira chilankhulo chimene chikulankhulidwa lero mu LCD, chimene papa akuyena kumva nawo. Koma tsopano Rosina Kinka langwishani uyu akuti kuchokera lero tikuyenera kukumbusa maiko ndi mitundu ya kudziko lonse lapansi kuti tili naye mfumu otitsogolera ndi kutiyang'anira, oonekera pamaso pa anthu, amene ndi mpando wa upapa umene ulipo, umene ukugwirizizika ndi mfundo zake. Zokumbutsidwazo ndizo zimene tiwerenge lero mu buku ili la Promptable Bibliotheca published by Press Propaganda. Choncho yambani kukhala ndi chidwi kuti mumvesere zimene ziwerengedwe mu buku limeneli, zokukumbutsani kuti papa ndi ndani. Number 1, mfundo za mu Promptable Bibliotheca mpingo wa Mulungu. Tamverani pa LCD pano akuwerenga buku lija. Number 1 akuti papa si munthu wamba, koma ndi Mulungu, mulowa malo wa Yesu. Number 1, buku la Promptable Bibliotheca lawerengedwa chapter 1 kapena kuti mfundo 1, zimene akukumbutsa wanthu kuti papa si munthu wamba, koma ndi Mulungu, mulowa malo wa Yesu Khristu. Pamenepa akupanga clarification kuti ameneyu ndi amene akuyenera kumveredwa ndi kutsogolera chilengedwe. Akutinso papayi ndi amene atsogolere kayendetsedwe, kutsogolera wanthu popita kwa Mulungu. Tisogoleredwa ndi papa. Pansipa popanga clarification mfundo number 1, Rosina akunena kuti mipingo natsogoleri akuyenera kupereka mphamvu zawo kwa papa, malinga ndi kulongosola kwa chapter 1 kapena mfundo number 1 ya mu Promptable Bibliotheca ABCD. Number 2, papa ndi mfumu yozozedwa ndi Mulungu, mfumu yosatha, mfumu ya mafumu. Pamenepa mina akufotokoza polemba Promptable Bibliotheca, mina akulankhula chimene ichi ndi kuti Rosina Kinka wasiyakaye akuyang'ana kamera, ndi kamera ija tsopano akuyiyang'anisa ku chithunzi chachikulu kwambiri cha United Nations, ndi akubwereza papa ndi mfumu yozozedwa ndi Mulungu, mfumu yosatha, mfumu ya mafumu. Kamera sinachoke malingana mmene ndikuonera mu LCD, ikutipa sabe chithunzi cha United Nations. Sindikudziwa kuti akunena kuti yani, chifukwa lero musayiwale kuti akukhazikitsa boma la Satana gawo 1. Ndiye Promptable Bibliotheca imene ili pa mapazi apapa pa tebulo pake pamene pakhala papa lerolo, chikuonekera chimenechi akuchiwerenga. Now powerenga Promptable Bibliotheca published by Press Propaganda filed in Rome, ndime yake ya number 2 kapena kuti mfundo number 2, papa ndi mfumu yozozedwa ndi Mulungu,
ndi mfumu yosatha, ndi mfumu ya mafumu. Ndi akuaonetsa atsogoleri a UN pali nkhope za masekretary general akale mpaka na secretary general wa lero. Chithunzi chachoka chikupita kukayang'ana G8 akuonesa maiko G8 mapresidenti ake ali pomwepo, koma mauwa akubwereza kuti papa ndi mfumu wodzozedwa ndi Mulungu. Iye wacho ni chikonze akuti papa ndi mfumu yodzozedwa ndi Mulungu. Akuuza dziko ndi akuonesa zithunzi za apresidenti amaiko 8 olemera, akuonesa zithunzi za EU, akuonesa chithunzi cha United Nations, komanso ma secretary general opuma ndi amene alipo lero. Ndi akubwereza kunena kuti papa ndi mfumu yodzozedwa ndi Mulungu, komanso mfumu yosatha, mfumu ya mafumu. Ajoka abwera pa mfundo namba 3. Papa ali ndi ulamuliro wosatha. Papa ali ndi ulamuliro wosatha, ndipo alinso ndi ulamuliro wa chilembo. Mwanjira ina akunena kuti mu mfundo imeneyi Chingerezi chake ndiye chichewa chikunena chonchi. Mfundo namba 3. Papa ali ndi ulamuliro wosatha mchilembo, kuonjezera chilembo kapena kumasulira chilembo. Mfundo namba 3 imene ikuoneka mu LCD mbuku la Promptable Bibliotheca imene Lozina Kinka akutanthauzira ali pa mfundo namba 3 ya Promptable Bibliotheca. Ndiye Promptable Bibliotheca tikuwerenga lero iyi, akuiwerenga lero iyi, tikumvera lero mu LCD imene ili ku Vatican ya ainyaka papa, ainyaka ulamuliro, akunena zimene zili mmenemu, zidalembedwa mmenemu za mphamvu ya mkuluyi papayi. Koma musaiwale kuti papa tikumuona mu LCD lero iyi amene ni mtsogoleri wa chipembedzo cha Chikatolika. Koma lerolo kukukhazikitsidwa msonkhano wa boma la Satana gawo 1 ndi akulu alipompo chifukwa papa uja alipompa. Ndi Promptable Bibliotheca ikumasuliridwa, ikuwerengedwa. Ndiye mu mfundo zomasulira Promptable Bibliotheca yo pa ndime 3 kapena kuti pa chapter 3 kapena kuti pa gawo 3 kapena kuti pa mfundo namba 3 imene Lozina Kinka akuwerenga akuti papa ali ndi ulamuliro wosatha pa chilembo, kuonjezera chilamulo kapena kumasulira chilamulo. Akupanga clarification. Tikuyenera kusintha mfundo za Baibulo kuchokera ku mabuku otanthauzidwa mu Baibulo azinenero za ku dziko lapansi ndi kukhazikitsa mfundo za tsopano zakayendesedwe. Namba 3 kapena kuti C wake wa mfundo 3 ayikapo kuti pakuyenera kukhala Baibulo limene liwerengedwe ndi kutsatidwa mu mdongosolo la nyuwani la ku dziko lonse lapansi. Tikuupereka ulamulirowu kwa inu kusinthaku. Ndiye kuti apa kutanthauzira kusintha kwa Baibulo kumene tidamva kale papa kuti adakuyamba kuti Baibulo lichotsedwe pakhale Baibulo lina. Number 4 ndi apa akutipanga lifa pa mfundo namba 4 ayikapo mawu akuti Pope Gregory ananena kuti papa ndi mulowa malo
wa mulungu pa dziko lonse lapansi, woyenera kulambiridwa ndi dziko lonse lapansi. Akutikumbutsa mfundo namba 4 ya mu Promptable Bibliotheca akuti Papa Grigore adanena kuti Papa ndi mulowa m'malo wa mulungu pa dziko lonse lapansi, wayenera kulambiridwa ndi dziko lonse lapansi. Zimenezi ndi zimene zikulembedwa mu Promptable Bibliotheca imene ikuwerengedwa lero mu LCD. Tamverani. Number 5 akunena kuti Papa alibe malire komanso ndi wa dziko lonse, anthu onse ayenera kumvera iye, ndipo iye yekha amaweruza, kapena kuti iye yekha, iyeyo saweruzidwa ndi munthu koma ndi mulungu yekha. Awauza choncho mu LCD kuti iyeyi Papai malinga ndi zolemba za mu Promptable Bibliotheca pa 5 Papa alibe malire komanso ndi wa dziko lonse lapansi, anthu onse ayenera kumumvera iye, ndipo iyeyo saweruzidwa ndi munthu, ndi mulungu yekha amene akuyenera kumuweruza. Ndiye ndi mfundo namba 6 yomwe ndiyomaliza mu buku likuwerengedwa la Promptable Bibliotheca. Buku limeneli likunena kuti mu chapter chimene chichomaliza mu ndime imene ye namba 6 paja ndinanena kuti buku ili limakhala ndi mfundo 6 zimene akukumbutsa nzakale zimenezi, koma akuzikumbutsa lero pamene akukhazikitsa boma la nyuwani la chipembedzo cha Satana mu LCD. Mfundo 6 yomwe ndiyomaliza, Papa ayenera kuvala zovala za ulemerero, anthu ndi mafumu ayenera kupyapyona mapazi ake. Kotero kuti akukumbutsa kuti mapurezidenti apitirize kupyapyona mapazi, maulamulira ku dziko lapansi apitirize kupereka ulemu kwa Papa ameneyi pompatsa zonse zochitika. Ndipo Promptable Bibliotheca yatsekedwa, kotero kuti anthu onse mu msonkhano akuyimirira kukuoneka kuti kumeneku kukhoza kukhala kutha kwa msonkhano wa zochitika za pa 10 Oktoba ku LCD. Mulungu akudalitse.